10 menit lagi. Jam 5 tutup. Jam 5 tutup. Kami tuan rumah dak berani lagi. Jam 5 tutup. 30 menit, 30 menit lagi. Jam 5 kita tutup. Waktu tinggal 8 menit lagi. Lepaslah.